fell-awen merra, a leḥbab, ay imdukal, ay atmaten, tisetmatin ɛzizen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen tikkelt-agi, di taggara n useggas-agi 2024, i wakken ad ferqeɣ yid-wen ayen i d-yerra Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg wul-iw, imi azal n tlata wagguren akka ar deffir, si le mois d'octobre-nni ar ass-agi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ihder-iyi-d ɣef yiwen usujet, ɣef yiwen usentel, i ssarameɣ ad wen-yili d lbaraka i kunwi akken i yella ula nekkini i tudert-iw. Ihi, ɣef acu bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ass-agi, ɣef wayen yeɛnan aɛiwed n lebni. Aɛiwed n lebni, ama i terwiḥt-nwen, aɛiwed n lebni i twaculin-nwen, aɛiwed n lebni i wassaɣen i tesɛam gar-awen d imeddukal-nwen, d atmaten, deg umkan n lxedma. Ihi, sujet-agi meqqer aṭas, aṭas. Lameɛna, ad ken-id-ɛerḍeɣ i wakken ad tṣefrem yid-i asentel-agi, ad t-naf di tektabt iqedsen, di tektabt Naḥamya, anda Sidi Ṛebbi yessefham-d mliḥ mliḥ acu n tsura i ilaqen mmi-s neɣ d yelli-s ass-agi yellan d imasiḥiyen ad tt-sxedmen di tudert-nsen i wakken ad d-yili uɛawed-agi n lebni di tudert-nneɣ. Ad naf taqsiṭ-agi tḥekku-d d akken d yiwen n lweqt akkenni, yewweḍ-as-d lexbar i Niḥamya yellan d aqeddac n Sidi Ṛebbi, yellan d win iḥemmlen Sidi Ṛebbi s wul-is. D lexbarat, wwḍen-as-d lexbarat yesseḥzanen, d akken tamurt-is atan hudden leṣwar n temdint n Urcalim, yeɣli-d leḥzen d ameqqran, dɣa ad naf argaz-agi yennuɣna aṭas, aṭas, yeɣli-d leḥzen fell-as, yettru aṭas, iɛenna, yettẓalla ɣer Sidi Ṛebbi. U ayen akka yeḍran akkagi, yewwi-t nnḥu i wakken ad yeṭṭef leqsed, ad yekker i wakken ad iɛawed lebni n leṣwar n temdint-agi n Urcalim. Ad naf mi iruḥ akkenni ar tmurt-is ad iɛawed lebni-agi, aṭas n wuguren i d-yekkren mgal-is, axaṭer akken neẓra, aɛdaw n lxir yellan d cciṭan ur yefreḥ ara micki mmi-s n Sidi Ṛebbi neɣ yelli-s n Sidi Ṛebbi ad tekker ad texdem ayen yelhan, ad tɛiwed lebni n wayen ihudden, ayen yerẓen, ayen ixeṣren di tudert-nneɣ. Ihi, aqeddac-agi Naḥamya, mi yekker ad yexdem ayagi, ad naf aɛdawen n tmurt-nni kkren-d mgal-is, ad s-qqaren, d acu-ten akka wigi, ḥeqren-ten, ad s-qqaren, d acu akka ḥesben iman-nsen, ad kkren ad ɛiwden lebni n leṣwar, ɛni zemren ad fken tudert i yeẓra neɣ i yeblaḍen tečča tmes, yerna ineṭlen daxel iɣiɣden n tmes? Twalam, aɛdaw lxir akka i ixeddem tazwara, ad k-yeḥqer, ad kem-yeḥqer, ad k-yini, ɛni kemmini dɣa tura tzemreḍ ad tbeddleḍ tudert-im? Acḥal-agi n leɛwam i d-tɛaceḍ akkagi, acḥal n leɛwam-agi di ccwal, di twacult-im, di zzwaǧ-im, ɛni ass-agi tzemreḍ, acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Ṣafi, ad naf akka i ixeddem uɛdaw, yettessi ad ɣ-yeḥqer, yettessi ad iṣubb, amek ad niniḍ, le courage-nni, ad ɣ-yekkes afud i wakken ur nettenkar ara ad nexdem ayen yelhan. Ad naf umbeɛd syin akkin, mi bdan lebni, xas akken Naḥamya ur iḥess ara i wayagi, yebda yettunkuraji, yettak afud i wegdud. Acu sen-yenna? Yenna-yasen i wegdud, mmektit-d acḥal Sidi Ṛebbi-nneɣ d anezmar, acḥal Sidi Ṛebbi meqqer. Ihi ur ttagadet ara, ur ttagadet ara aɛdawen-agi d-ikkren mgal-nwen, lameɛna kkret, nnaɣet ɣef warraw-nwen, ɣef yessi-nwen, ɣef tlawin-nwen, ɣef yexxamen-nwen. S wakka i d-ifka afud i wegdud, uɣalen agdud umbeɛd dduklen yid-s, uɣalen bdan kecmen di leqdic-nni, lebni n leṣwar-nni. Lameɛna xas akkenni, ad naf iɛdawen-nni ur susmen ara, xaṭer taggara, tazwara ɣilen d lḥaǧa kan n tteklax, mi walan lebni-nni ay yettimɣur, syina nnejmaɛen gar-asen, s-qqaren, amek akka neǧǧ tura wigi ad xedmen akka ccɣel-agi? Syina bdan ayen umi neqqar les intimidations, tsemma tamḥeqranit, ttceggiɛen imeslayen, les messages, sen-qqaren, ilaq ara ad tkemmlem ccɣel-agi, ilaq ad nemsefham, ad syin meḥsub amek ad sen-d-afen akkagi les pièges, amek ad sen-d-afen leḥwayeǧ ur sen-sḥebsen. Lameɛna Naḥamya, ad naf yeṭṭef di ccɣel-nni i yebda, ur yeḥbis ara, yerna yal tikkelt yettak afud i wegdud-is. Même ma akkenni i d-ruḥen widak yellan yid-s, s-qqaren, umeɛna atan wigi ibennun akka yid-neɣ, atan ɛyan, acḥal-agi refden ɣef tuyat-nsen, ttɛebbin, ayagi yessefcel-iten di lxedma-nni-nsen. Akka i ixeddem uɛdaw ula d nekkni ass-agi, tikwal ma truḥeḍ akkenni ad txedmeḍ ayen yelhan, ad tekkreḍ ad tebnuḍ, ad tekkreḍ ad tebɣuḍ ad tbeddleḍ tudert-ik neɣ tudert-im, ad tafeḍ seg yiwen uxxam, neɣ balak d gma-k, d weltma-k, win akken iqerben ar ɣur-k, ad d-yas ad k-yini, ah, wah, acḥal ayagi ad nettɛaraḍ, acḥal ayagi ad nettẓalla, meɛna ulac d acu nwala. Meḥsub ad d-yasen s imeslayen ad k-yesfeclen, imeslayen i wakken ad tḥebseḍ ur tettẓallaḍ ara, i wakken ad tḥebseḍ ur tettkemmileḍ ara. Lameɛna ass-agi, nekkini, usiɣ-d i wakken-nni ad wen-d-fkeɣ asirem, u yernu ad yili d asiwel, i wakken-nni, justement, ur tḥebbsem ara, ur tḥebbsem ara, lameɛna ad tilim d wid ibennun, lameɛna d wid daɣen yettẓallan, axaṭer akken ma nkemmel leqraya d teqsiṭ-agi, ad naf yenna-yak Naḥamya, yenna-yasen i ugdud, ẓram amek ara txedmem, ilaq deg yiḍ ad tettɛawazem, ad tettɛassam, i wakken aɛdaw ma iruḥ-d ad d-yehjem fell-aneɣ, deg uzal ad txedmem. Yenna-yas yernu, deg uzal, ma txeddmem, yiwen ufus ad teṭṭfem yes leslaḥ, ad teṭṭfem ssif deg yiwen ufus, yiwen ufus ad ibennu. Twalaḍ, tigi d tisura neɣ d lesrar, ilaq ad tent-nessexdem nekni ass-agi di tudert-nneɣ. Ma nekker ad nebɣu, ma nwala liḥala-nneɣ tesseḥzan, ma nwala uguren di twacult-nneɣ, surtout akken nettwali ussan-agi ineggura, qwan lmacakil di twaculin, aṭas i d-yessawaḍen lexbar, surtout les couples, di zzwaǧ-nsen, gar imawlan d warraw-nsen, tikwal gar watmaten deg yiwen wexxam. Yettili ccwal, yettili umennuɣ, yettili lfiraq gar watmaten. Daymi ass-agi ilaq, ma nebɣu ad nekker i wakken ad ndafeɛ ɣef twaculin-nneɣ, ad ndafeɛ i wakken ur nettaǧǧa ara cciṭan ad yesseɣleb fell-aneɣ, ur nettaǧǧa ara i wakken ad ɣ-yawi amur-nni i ɣ-yefka Sidi Ṛebbi. Ad naf kra n tseddarin i ckit i d-yenna di tektabt-agi Naḥamya, yenna-yas, bɣiɣ ad t-id-ferqeɣ yid-wen, yenna-yak, mi akken yesla akkenni ad as-qqaren belli acu-ten wigi, acu bɣan ad xedmen, yenna-yak nekkini kkreɣ-d, nniɣ-asen akk i imeqqranen-nni n temdint-nni, yenna-yas mmektit-d acḥal Sidi Ṛebbi-nneɣ d anezmar, acḥal Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ihi ilaq ara nettu belli Sidi Ṛebbi d anezmar, Sidi Ṛebbi d ameqqran, yernu d netta ay yennaɣen i nekni, d netta qui va combattre pour nous, d netta ad d-yawin tarennawt. Ilaq ara nettu ayagi belli tarennawt ar Sidi Ṛebbi tella, d Illu Sidi Ṛebbi s yiman-is ad d-yawin tarennawt, axaṭer ma tekkreḍ a weltma, a gma, ad txedmeḍ ayen akken yellan d leṣlaḥ, ayen akken yelhan, ayen akken i yettilin leḥsab n wul n Sidi Ṛebbi, ilaq ad teẓreḍ belli afus n Sidi Ṛebbi yettili yid-neɣ, yernu izeggwir zdat-neɣ, i wakken d netta s yiman-is ad d-yawin tarennawt di tudert-nneɣ. Ihi, akka d-nniɣ, ass-agi, taggara-agi n useggas, zemreɣ ad d-iniɣ d tiɣri i yebɣa Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad tt-id-yefk i yal yiwen d yal yiwen d yal yiwet, wid akk i d-iṭṭafaren tadwilt-agi, i wakken ad wen-d-yefk afud, i wakken ad wen-yini belli tezmer ad tbeddel teswiɛt di tudert-nwen. Ur ilaq ara ad tamnem cciṭan ma d-ittas ma wen-yeqqar belli d ayen ifut-iken lḥal, d ayen balak ahat, zemreɣ ad m-d-iniɣ, acḥal ayagi ccwal deg uxxam-im, acḥal ayagi mi tzewǧeḍ azal n 30 neɣ 40 iseggasen, toujours lmacakil-nni mazal-iten deg uxxam, argaz-nni mazal balak d ssekran, mazal les jeunes tura, wa yettabaɛ la drogue, wa yettabaɛ l'alcool, kul yiwen d acu yettabaɛ, ad s-tiniḍ d ayen ahat akka kan ad tkemmel tudert-iw. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ayagi d lekdeb, ur ttaɣet ara awal cciṭan i wen-iqqaren belli akka kan ad tkemmel tudert-nwen, lameɛna ma yella teṭṭfem-d leqsed, akka i d-yeṭṭef leqsed wergaz-agi, aqeddac-agi n Sidi Ṛebbi, Naḥamya, mi k-yenna kkreɣ-d. Ilaq ad d-tekkreḍ a gma, ilaq ad d-tekkreḍ a weltma, ad s-tiniḍ i liḥala-agi-inem dayen. Sya d tasawent ur ttɛawadeɣ ara ad idireɣ ayen i ddreɣ leɛwam-agi iɛeddan. Aseggas-agi amaynut ay bdun, ur ilaq ara ad yili am useggas-nni iɛeddan. Aseggas-agi ajdid ur yettili ara, ayen akkenni sxeṣareɣ zik-nni, ur ilaq ara ad ikemmel kan akka ar zdat. Lameɛna ad d-kkreɣ, ad ḥebseɣ ayagi s leɛnaya, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad ssiwḍeɣ i wakken-nni tudert-iw ad tbeddel, axaṭer ayagi mačči d lmuḥal. Ayagi mačči d lmuḥal ar Sidi Ṛebbi, u mačči d lmuḥal ɣef yal yiwen d yal yiwet i yettamnen lewṣayat d imeslayen i d-yettak Sidi Ṛebbi. Imi awal n Sidi Ṛebbi yedder, ayen akkenni i yexdem di zzman-is, di tira-agi iqedsen, ayen akka i d-neqqar di tira iqedsen, mazal ad t-ixeddem ass-agi. Mazal ad tilint cchadat n yemdanen umi yettbeddil Sidi Ṛebbi tudert-nsen, mačči d ayen yellan d lmuḥal, a gma, a weltma. Ihi ass-agi bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ afud ɣef wayagi, i wakken ad tkemmlem, ad tkemmlem di tẓallit, axaṭer lewqat-nni ad tettakem di tẓallit, lewqat-nni ad tɣimim akked Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Dinna ad wen-d-yefk Sidi Ṛebbi sɣur-s lekyasa, ad wen-d-yefk l'intelligence tajdiṭ, lefhama tajdiṭ, i wakken ad wen-d-imel amek ad tseddum tudert-nwen, ad tḥebsem, ad tesneqdem iman-nwen, ad teẓrem d acu i ilaq ad tbeddlem tudert-nwen. Ma ilaq, a gma, a weltma, ilaq ad teqqimeḍ akked twacult-ik, ad temḍalabem ssmaḥ, i wakken ad temseɛfum wagar-awen ddnubat-nwen, ad d-tqerreḍ s wayen tesxeṣreḍ, s wayen txeddmeḍ, axaṭer ayagi ad yili, amek ad iniɣ, d tazwart i wakken ad yili ubeddel di twacult-nwen. Imi Sidi Ṛebbi lebɣi-ines i wakken ad iɛawed lebni n twaculin, axaṭer tawacult tamasiḥit isbedd-itt Sidi Ṛebbi i wakken ad tili d tafat i tmetti, i wakken ad tili d amedya i tmetti. Daymi aɛdaw n lxir yellan d cciṭan, ccɣel-is akk ameqqran, iḥemmel i wakken ad ihudd tawacult tamasiḥit, iḥemmel ad ihudd arraw n twacult tamasiḥit, iḥemmel ad yessefcel les projets, ayen i beqqun ad xedmen imasiḥiyen wagar-asen, ula di leqdic, f ayen yeɛnan timezgida, wayen yeɛnan Lmasiḥ, ad naf aɛdaw n lxir daymen yettenkar-d i wakken ad yili mgal n tdukli gar n watmaten, i wakken ayen akken i d-yerra, iswiyen i d-yerra Sidi Ṛebbi i lbaraka n tuddar-nneɣ, i lbaraka n tmurt-nneɣ, i wakken ad t-yesseḥbes. Ihi ass-agi ilaq ad d-naki, ad d-ndekwal, ad nessuter leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. S ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nesseddu, ad nesnekmal lecɣal uɣur i d-issawel. Ihi d lawan i wakken ad neqqim gar-aɣ d yiman-nneɣ, ad neqqim akked Sidi Ṛebbi, ad nessenqed tudert-nneɣ, ad nẓer ayen akk anda yella lecɣal ihudden, lecɣal ixeṣren, lecɣal iḥebsen. D lawan ad nekker ihi ass-agi s liman, ad nekker s teflest, ad nekker, ad neddukel wagar-aneɣ i wakken ad nɛawed lebni n terwiḥin-nneɣ, ad nɛiwed lebni n twaculin-nneɣ, ad nɛiwed lebni n tmezgida n tmurt-nneɣ. Imi ayagi mačči d lmuḥal. Ihi, ma tebɣam ass-agi ad tedduklem yid-i, akka ad neddukel di tẓallit, i wakken di taggara-agi n useggas ad tili d taẓallit n wagan ɛenni ɣer Sidi Ṛebbi, i wakken ad ɣ-iɛiwen, ad ɣ-d-yefk ṛṛzana, ad ɣ-d-yefk tamusni sɣur-s, s wass ad nekker tikkelt nniḍen ad nesnekmal leqdic uɣur ɣ-d-issawel, i wakken ad nekker tikkelt nniḍen ad nɛiwed akk lebni n terwiḥin-nneɣ, ayen akk yestehza, ayen akk balak i nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, anda ur nefki ara lweqt ilaqen i tẓallit, i tɣimit akked ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D lawan ihi ad nekker, ad nesseqɛed tudert-nneɣ, ad nesseqɛed tiwaculin-nneɣ, i wakken ad nili d tafat n ddunit-agi akken yebɣa Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ken-id-ɛerḍeɣ ihi yid-i, ad nẓallet s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad neɛreḍ Ṛṛuḥ Lqudus i wakken ad ɣ-yenher di tẓallit-agi, u ssarameɣ d ayen ay yilin d lbaraka, d ayen ad d-yawin ḥellu, d ayen ad d-yawin aserreḥ di ṛṛuḥ, di yal yiwen, i yal yiwen, di yal yiwet, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Haleluya, haleluya, haleluya. Shurrimina sanda barasura karabarasi. Haleluya, haleluya. Tanemmirt ay Illu, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen. Imi a Baba Ṛebbi ɛzizen i yi-d-tefkiḍ ass-agi taswiɛt-agi yettubarken. Taswiɛt anda ad nemlil akka d tarwa-k. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ yal weltma, yal gma, yal yiwen i d-iṭṭafaren a Baba Ṛebbi di lewqat-agi. Imi umneɣ belli kra n win umi d-tessawleḍ mačči par hasard ass-agi ad d-imuqel tadwilt-agi. Imi keččini i t-yextaren, d keččini i tt-yextaren. Imi tebɣiḍ a Baba Ṛebbi ad d-tefkeḍ asirem ajdid, tebɣiḍ ad d-tefkeḍ afud ajdid i yal gma, i yal weltma a Baba Ṛebbi i k-yeḥwaǧen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi ad ddukleɣ akked weltma, akked gma, ad d-nawi tiwaculin-nneɣ, ad d-nawi a Baba Ṛebbi tiwaculin yettwajerḥen, ad d-nawi a Baba Ṛebbi les couples i yettidiren lmacakil di zzwaǧ-nsen, ad d-nawi a Baba Ṛebbi imawlan ay yettidiren lmacakil akked warraw-nsen, i yeṭṭef ddnub a Baba Ṛebbi n tissit n ccrab, i yeṭṭef lkif, i yeṭṭef akk wayen n diri. Arraw n watmaten d tiyessetmatin i ibeɛden ɣef wawal-ik, i ibeɛden ɣef uxxam-ik. A Sidi Ṛebbi, ad ten-id-nawi akk zdat-k. Imi numen belli ay Ameɣlal, keččini tusiḍ-d i wakken ad tɛiwdeḍ lebni n terwiḥin-nneɣ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, numen belli keččini d win i d-ittaken afud, d win i d-ittaken tamusni sɣur-k, i wakken a Baba Ṛebbi arraw-ik ad ɛiwden ad qeɛden tudert-nsen, i wakken arraw-ik a Baba Ṛebbi beɛden ad d-uɣalen ar ɣur-k, imi ayagi ulac acu yellan d lmuḥal fell-ak. S yisem Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi, keččini i d-yettarran taflest tajdiṭ a Baba Ṛebbi. Tu ressuscites a Baba Ṛebbi la foi, taflest deg wulawen. Wid akk a Baba Ṛebbi yexsin, wid akk a Baba Ṛebbi umi tenqes leḥmala-nni tamezwarut, ad d-terreḍ leḥmala a Baba Ṛebbi. Ad tesseftiḍ leḥmala di twaculin. Aba Ṛebbi ad d-terreḍ leḥmala di zzwaǧ, aba Ṛebbi anda semmeḍ zzwaǧ-nsen. Imi ayagi ad ten-yawi i wakken ad kkren, ad ɛiwden aba Ṛebbi lebni n zzwaǧ-nsen, ad ɛiwden lebni aba Ṛebbi n terwiḥin-nsen. Imi ayagi d lebɣi-k, i wakken aba Ṛebbi ad kkren ad snekmalen leqdic uɣur i sen-d-tessawleḍ. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-d spécialement aba Ṛebbi timezgida n tmurt-nneɣ n Leqbayel, timezgida n tmurt n Lezzayer. Nessuter-ak-in aba Ṛebbi s yiwen n ṛṛuḥ, s yiwen uxemmim, s yiwet tẓallit, i wakken aba Ṛebbi ad d-tsuḍeḍ aba Ṛebbi s ubeḥri-nni aba Ṛebbi n Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken ad tɛawdeḍ ad d-tesseḥyuḍ iɣsan yeqquren, iɣsan yemmuten, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Aba Ṛebbi, wid akk yeɛyan, wid akk ifeclen, ad sen-tefkeḍ afud ajdid, i wakken ad kkren aba Ṛebbi, akka i yenna Naḥamya, ad kkren ad bedden, ad d-mmektin u ad d-inin belli Sidi Ṛebbi-nneɣ d Ameɣlal, Sidi Ṛebbi-nneɣ d Anezmar, ad kkren ad snekmalen leqdic uɣur i sen-d-tessawleḍ. A Sidi Ṛebbi, wid iḥebsen leqdic-nsen, wid iḥebsen lecɣal-nsen, ass-agi d lawan, ass-agi d ass ajdid, ass-agi d ass usiwel, i wakken ad ɛiwden ad d-kkren, ad kemmlen leqdic uɣur i sen-d-tessawleḍ. A Sidi Ṛebbi, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ, timezgida n tmurt-nneɣ ad tili d tafat, d lbaraka i tmura akk i ɣ-d-yezzin, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Nburek-ik aba Ṛebbi ɣef wass-agi, nburek-ik ɣef wayen ara txedmeḍ di tudert n yal yiwen d yal yiwet. Aba Ṛebbi, nburek-ik ɣef ṣṣeḥḥa-nneɣ, nburek-ik aba Ṛebbi ɣef wayen akk i txeddmeḍ yal ass di tudert-nneɣ, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, amin, amin. Ɣas ṭṭlam di lqaɛ i iteddu, deg yigenni iban-d nnur-ik. Axxam, axxam, ttxil-k rzu. Zur-iten-id s leslak-ik. Ay aṭṭan i yellan ad yenfu. Ḥellu ad yaɣ amkan-is. Ad teǧǧuǧeg Lezzayer ad ternu. Ad tfeggeḍ.